Bore da pawb. Bore da, mae'n lyflu bod gyda chi gyd a cael rannu gyda chi bore yma yn yr bit nesaf o'r cyfres yn edrych ar Philipiaid. Nawr, tybed os ydych chi erioed wedi cael gwybod neu erioed wedi dweud wrth rhywun eu bod nhw angen newid eu agwedd. Efallai dweud wrth plentyn, bod ti'n bod yn cheeky neu just yn heffin yn peffin, bod angen newid yr agwedd drwg yna. Dwi'n gwybod pan o'n i'n tyfu fyny, oedd hynna'n rhywbeth o'n i'n clywed just ychydig yn tyfu fyny. Neu efallai bod mae gennych chi sefyllfa a mae agwedd tuag ato fe yn un eitha negyddol. A mae rhywun yn dweutha chi i gael agwedd positif tuag ato fe, sydd wedyn yn newid y ffordd dych chi'n ymddwyn a dych chi yn ymwneud gyda'r sefyllfa. Mae'r agwedd dyn ni'n cael yn peth bwysig iawn yn dydy, ac mae'n peth pwerus ac yn dylanwadol. Mae'n agwedd ni a'r meddylfryd sydd ganddo ni ydy'r ffordd dyn ni yn penderfynu ac yn gweld pethau, ac yn penderfynu ar y ffordd dyn ni'n deall a prosesu pethau, sydd wedyn yn cael effaith ar y ffordd dyn ni'n ymddwyn ac ymateb iddyn nhw. So, os o'n i i ofyn rai ohonych chi bore yma i glanhau'r capel i gyd, dim jyst ystafell grisiau, ond ystafell i gyd, ac oedd agwedd chi tuag at glanhau yn un positif, so hynna yn penderfynu sut oeddech chi'n mynd o gwmpas wneud y tasg gyda hapusrwydd ac eisiau gwneud. Ond, os oedd eich agwedd tuag at glanhau yn un lle oeddech chi'n casau glanhau, so hynna yn newid y ffordd chi'n mynd tuag at y tasg, neu beidio, probably, os doeddech chi ddim yn hoffi. A mae'r agwedd sydd gyda ni ydy'r lens troi beth a sut dyn ni'n gweld bywyd a sut dyn ni'n byw bywyd. A mae'n hefyd y beth mae pobl eraill yn gallu gweld ynddo ni. Ac yn y darn nesaf o'r llyfr i'r Philipiaid, llythyr hyd yn oed, mae gan Paul rhywbeth i ddweud am eu hagwedd nhw, ac yn penodol yr agwedd o pobl wedi uno yn Crist. A byddwn ni'n gweld wedyn sut beth sydd ganddo i wneud gyda ni heddiw hefyd. A dros yr wythnosau diwethaf, dyn ni wedi bod yn mynd trwy cyfres yn edrych ar Philipiaid, yn edrych ar fywyd gyda Crist, a'r cyffro a chyfrifoldeb sydd gyda ni fel pobl Crist. A wedi bod yn mynd trwy llythyr y Philipiaid gwneud hynna. A fel dyn ni'n gwybod, oedd y llythyr yma wedi cael ei sgwennu at yr eglwys yn Philippi. Oedd y dinas yn yr ymerodraeth Rhufeinig o dan awdurdod Cesar. A roedd yr llythyr wedi cael ei ysgrifennu gan Paul, oedd wedi ymweld â'r credinwyr yma fel rhan o'i daith cynhadol. A fel dyn ni wedi gweld dros yr wythnosau diwethaf, ar y pwynt yma, roedd Paul yn y carchar oherwydd ei fod wedi bod yn pregethu y gyhoeddi y newyddion da am Iesu Grist, ac oedd yn aros i gael ei roi ar prawf. Ond yr amgylchiadau oedd Paul ynddo, dyma Paul yn sgwennu y llythyr yma at y Philipiaid, sydd yn llythyr llawn llawenydd, gobaith ac ynogaeth yn rhannol, oherwydd oedd Paul yn hoffus iawn o'r grŵp o'r credinwyr yma ac yn clywed am y tystiolaeth a'r bywydau oedden nhw'n byw i Iesu Grist. Ond yn rhannol, oherwydd oedd Paul yn gwybod ei hun beth oedd ei gael llawenydd, nid yn pethau'r byd a phethau di-ddal, ond i cael llawenydd yng Nghrist ei hun. A heddiw, dyn ni wedi cyrraedd yr ail pennod o'r llythyr. A dyn ni'n mynd i canolbwyntio ar y secsiwn o'r adnodau ar y dechrau o pennod 2. Felly, ni'n mynd i darllen Philipiaid 2 yn dechrau adnod 1. Os ydy perthyn i'r Meseia yn ynogaeth o unrhyw fath i chi, os ydy ei gariad o unrhyw gysur i chi, os ydy'r ysbryd yn eich clymu chi'n un ac yn eich gwneud yn llawn tosturi ac yn garedig, yna, gwnewch fi'n wirioneddol hapus drwy rannu'r un agwedd meddwl,
dangos cariad at eich gilydd a bod yn un o ran ysbryd a phyrpas. Peidiwch bod yn agorau i fod yn boesig nac yn llawn ohonych chi'ch hunan. Byddwch yn ostyngedig a pheidio meddwl eich bod chi'n well na phobl eraill. Meddyliwch am bobl gyntaf yn lle dim ond meddwl amdano chi'ch hunan. Dylai eich agwedd chi fod yr un fath ag agwedd y Mesia Iesu. Roedd yn rhannu'r un natur â Duw, heb angen ceisio gwneud ei hun yn gydradd â Duw, ond dywesodd roi ei hun yn lloer i wasanaethu eraill, a gwneud ei hun yn geithwas, a dod ato ni fel person dynol. Roedd yn amlwg i bawb ei fod yn ddyn. Yna, diraddio ei hun fwy fyth, a bod yn ifydd, hyd yn oed i farw, drwy gael ei ddienyddio ar y groes. Felly dyma Duw yn edrychafu i'r safle uchaf, a roi'r enw pwysica un iddo. Bydd pob glin yn plygu i enw Iesu, pawb yn y nefoedd, ar y ddaear a than y ddaear. A bydd pawb yn cydnabod mae Iesu Grist ydy'r arglwydd ac yn rhoi clod i Dduw y Tad. A bendith Duw ar ei air i ni gyd y bore yma. Na bydd y rai observant ohonych chi wedi sylwi reit ar y dechrau o'r adnodau yma. Mae'n dechrau gyda'r gair os, neu yn y Beibl Cymraeg Newydd, felly, a'r cyfieithiadau Saesneg, therefore. A fel maen nhw, dwi'n gwybod os mae hyn yn saying cyffredin, ond if it starts with a therefore, see what came before. A fel rheol, mae'n bwysig i unrhyw darllen i edrych cyn y gair therefore i weld beth mae'n sôn amdano. Ac mae'n rili bwysig i ni pan dyn ni'n darllen y Beibl ac yn ystyried beth mae'n ei ddweud ac yn dysgu i ni. Ac os dyn ni'n edrych cyn a beth sy'n dod cyn, dyn ni'n ffindio yr adnodau oedd Rhys yn rhannu gyda ni wythnos diwethaf. Yn sôn am ein hymddygiad ni fel pobl Duw. Ein bod ni, oherwydd ein ffydd, yn dinasyddion y nefoedd. A dyn ni fod i ymddwyn a byw ein bywyd yng ngoleuni hyn. Byw bywyd y deyrnas sydd yn dangos Iesu i eraill yn ymarferol, trwy'n ymddygiad a throi y ffordd ni'n rhyngweithio gydag eraill. Fel oedd yn dweud yn penod 1 adnod 27, gwneud yn siŵr eich bod chi'n dal ati i ymddwyn mewn ffordd sy'n dangos fod y newyddion da am y Mesia yn wir. Felly mae'r adnodau ar dechrau penod 2 yn dod yng ngoleuni hyn mae Paul wedi bod yn rhannu. Ac mae'n bwysig i ni gyd cadw hynna mewn meddwl wrth ddod at penod 2. A mae Paul yn dechrau y darn yma trwy apelio at y Philipiaid. Apelio at nhw i gael undod. Ac mae'r apel yma yn rhywbeth mae Paul yn dweud byddai'n gwneud yn wirioneddol hapus. A gan ystyried amgylchiad y Paul, byddai'n dealladwy i feddwl iddo fe dweud i wneud o'n wirioneddol hapus rhywbeth fel bod yn rhydd eto, cael allan o carchar a cael gyhoeddi newyddion da Iesu, neu hyd yn oed cael pryd o fwyd da, neu gwely cyfforddus, ond na, dim dyna sy'n gwneud Paul yn wirioneddol yn hapus. Y peth sy'n ei boeni'r fwyaf, a'r peth i'w wneud yn wirioneddol hapus, ydy'r undod o'r Philipiaid a'r credinwyr. Nawr, doedd yna ddim anghytundeb mawr yn yr eglwys yn Philippi ar y pryd, ond oedd Paul yn gwybod y bwysigrwydd o cael undod. Mae Paul yn barod wedi sôn am undod yn ei lythyr, ond yn dod yn ôl ato fe fan hyn. Mae undod ei hun yn rhywbeth mor bwysig, mor sylfaenol. A dyma pham mae Paul yn apelio at y Philipiaid unwaith eto, iddyn nhw wir fod yn bobl sydd yn ceisio undod ac yn ei fyw yr undod yna allan. Mae yna awdur sy'n dweud, unity is the hallmark of the gospel. It says to all who examine it, this life is worthy of the gospel. Ond pa fath o undod oedd Paul yn apelio am? Wel, yn gyntaf, dyn ni'n gweld undod yng Nghrist ei hun.
Mae adnod 1 yn dweud, os ydy perthyn i'r Meseia yn unrhyw anogaeth o unrhyw fath i chi, dyn ni gyd fel pobl Crist yng Crist. Dyn ni wedi ein huno gyda fe. Fe ydy prif rheswm am ein hyndod ni fel ei bobl. Felly, os ydyn ni gyd yng Crist, does na ddim lle am anghytundeb. A wedyn mae'n symud ymlaen i sôn am undod trwy cariad Duw. Mae'n dweud, os ydy gariad o unrhyw cysur i chi. Mae pawb yn Crist wedi profi ei gariad. Ac wedi'r profi'r cariad, dyn ni methu ond yn caru ein brodyr a chwiorydd sydd yn cael eu caru gan Duw yn union yr un fath a ni. A wedyn, mae'n sôn am undod trwy'r ysbryd glân, sydd wedi eich clymu chi yn un, neu dwi'n hoff iawn o'r cyfieithiad Saesneg sy'n dweud, if any fellowship with the Spirit. Dyna ni gyd gyda'r ysbryd glân ynddo ni. A mae'r ysbryd glân ar waith yn ein bywydau, yn clymu ni gyd fel un, yn creu yr undod yma. A dyn ni'n cael ein undod trwy cariad Cristnogol. Hynny yw yn llawn tosturi ac yn goredig. Os dyn ni'n pobl sy'n wir yn caru, byddwn ni'n cael cysau anghytundeb. A wedyn, trwy cael yr un agwedd meddwl, dangos cariad at eich gilydd a bod yn rhan o un ysbryd a phyrpas. Nawr pan mae Paul yn sôn am cael yr un agwedd, dydy hyn ddim yn golygu bod ni gyd gorfod cytuno ar pob peth a gwneud pob peth yn union yr un ffordd. Dim dyna mae undod am un meddwl agwedd yn golygu. Ond yn lle i gael yr un approach a agwedd sydd yn llawn cariad ac yn gwybod beth ydy'r nod yn y pen draw. Gyd yn gweithio tuag at yr un peth. A dyna ydy'r undod mae Paul yn sôn amdano fan hyn i'r Philipiaid. A'r undod byddai'n gwneud Paul yn wirioneddol yn hapus. Ond mae yna rhywbeth byddai'n dinistio'r undod mae Paul yn sôn am. Byddai'n dinistio'r undod i'r Philipiaid a byddai'n dinistio'r undod i ni heddiw. A hynny yw yr agwedd anghywir. Felly dyma Paul yn mynd ymlaen i sôn yn fwy fanwl am hyn gyda'r Philipiaid. Yn gyntaf yn adnod 3 mae Paul yn dweud, peidiwch bod am y gorau i fod yn boesig nac yn llawn ohonych chi'ch hunan. Byddwch yn ostyngedig a pheidio meddwl eich bod chi'n well na phobl eraill. Fan hyn mae Paul yn sôn am fod yn hunanol ac yn penodol cymhellion hunanol. Na does ddim byd yn bod gyda cael uchelgais ac eisiau llwyddo. Dim dyna mae Paul yn dweud fan hyn. Os dyn ni eisiau llwyddiant sydd yn rhoi gogoniant a clod i Dduw ei wellus, dydy hynna ddim yn wrong ac anghywir yn ei hun. Ond y peth sydd ddim yn iawn ydy cymhellion hunanol. Dyna sy'n creu anghytundeb. Mae'n codi ymryson, ac er mwyn i rywun llwyddo yn golygu bod rywun yn methu, a nid dyna di ffordd Duw. Nid dyna di'r agwedd mae pobl Duw fod i cael. Fel rhan o hyn, mae Paul yn dweud i'r Philipiaid i beidio meddwl ei bod nhw yn well na phobl eraill. Sôn am hunan boesigrwydd, yr arroedd i gael ein edmygu, cael ein adnabod, rhoi'n hunan mewn lle o boesigrwydd am y rhesymau anghywir. Yn lle, mae Paul yn dweud, dyn ni fod yn ostyngedig, i fod yn humble, dangos tosturi maddeuant, ddim yn ceisio ennill bob un tro. Nid i feddwl yn llai ohonon ni ein hunan, a'n donia a'n sgiliau sydd wedi cael ei roi i ni, ond i feddwl am fwy am bobl eraill. A hefyd, mae Paul yn dweud meddyliwch am bobl eraill gyntaf, yn lle dim ond meddwl amdano chi eich hunan. Eto, fod yn hunanol, hunan gynolig, ddim yn rhoi eich hunan gyntaf yn pob peth, ond i roi pobl eraill yn gyntaf. Meddwl am anghenion, teimladau
a pethau pobl eraill yn gyntaf, yn lle ni ein hunan. Dyna di'r ffordd i ni fod trin pobl. Yn y ffordd ni'n trin pobl, yn y ffordd ni'n siarad gyda pobl, a'r ffordd ni'n meddwl am pobl. A mae'r agweddau yma, mae Paul yn dweud i beidio cael yn rhai mae siŵr dyn ni gyd yn eog o gael weithiau. Dwi'n gwybod bod fi yn eog iawn ohonyn nhw. Maen nhw'n gallu bod yn deeply rooted ynddo ni gyd, i rhoi ni ein hunan gyntaf. A mae Paul wir yn pwysleisio ar beidio cael ar agweddau anghywir. Ond pam oedd yn bwysig i'r Philipiaid ar y pryd, a pam yn bwysig i ni heddiw? Wel, yn mynd ymlaen i adnod 5, mae Paul yn egluro i ni trwy ddweud hyn. Dyn ni fod i cael ar agwedd cywir oherwydd dylai eich agwedd chi fod yr un fath ag agwedd y Meseia i Iesu. Mae cael yr agwedd cywir yn holl bwysig oherwydd dyna oedd agwedd Iesu Grist. Doedd yna ddim cymhellion hunanol, hunan bwysigrwydd, hunan galnolig yn ei feddwl, agwedd neu ymddygiad, dim byd. Ond yn lle, dyn ni'n gweld yr hollol opposite. Ac mae'r adnodau sydd yn dod nesaf yn adnodau hynod o bwerus, hynod o heriol, ond hefyd hynod o brydferth. Yn y Beibl, os chi'n gweld maen nhw wedi cael eu rhoi yn y canol, fel petai maen nhw'n cerdd, yn dangos i ni beth oedd agwedd Iesu. Adnod 6 i 7 yn dweud, roedd yn rhannu'r un natur â Duw, heb ceisio gwneud ei hun yn gydradd â Duw, ond dywisodd roi ei hun yn llwyr i wasanaethu eraill, a gwneud ei hun yn geithwas, a dod ato ni fel person dynol. Roedd yn amlwg i bawb ei fod yn ddyn. Roedd Iesu yn rhannu'r un natur â Duw. Oedd e wedi uno gyda Duw. Gallai fod wedi aros yn y lle yna o esblander a gogoniant, i gael ei ferygu a gogoneddu fel y brenin ma fe. Ond yn lle, nath yr hollol opposite. Dath e lawr ato ni. Dim fel brenin, dath e lawr, gyda'r gyd o'r seremoni a statws sydd yn dod gyda fod yn brenin. Ond yn lle, nath e roi'r gorau i hynna i gyd. Yn lle dringo i fyny, dringodd Iesu i lawr. Datroswng ei hun i fod yn ddyn o gig a gwaed, just fel chi a just fel fi. A dim just dod i lawr i fod yn dyn, yn berson, ond dath e lawr fel ceithwas, i wasanaethu eraill, i caru nhw gyda'r cariad rhyfeddol yma. Nid rags to riches o stori Iesu, ond fwy riches to rags o'r stori Iesu. Dath e lawr i gael y lle isaf o fewn y cymdeithas. A wedyn yna, diroddio ei hun yn fwy fyth, a bod yn ifydd, hyd yn oed i farw. Drwy gael ei ddinyddio ar y groes. A doedd ddim hint o fod yn hunan ganolig, ond yn lle roedd Iesu yn hunan arberthol, hollol ostyngedig, yn rhoi pobl gyntaf, yn rhoi ni gyntaf i'r pwynt o farw. Marw fel troseddwr. Nid dyna sut dylai mab Duw cael ei drin, ond fel mae Iesu yn dweud. Nes i ddim disgwyl i bobl eraill fy ngwasanaethu i, mai fi ydy mab y dyn. Des i fel gwas i aberthu fy mywyd, mwyn talu'r pris i ryddhau llawer o bobl. Oedd Iesu wedi gwneud hyn i gyd mwyn y Philipiaid, mwyn ni gyd heddiw. Mwyn i ni gyd cael rhannu o'i gyfiawnder a cael y ryddhad a bywyd newydd sydd ynddo fe. A troi hyn i gyd, troi ei agwedd a'i weithredoedd, dyma Duw yn ei drychafu i'r safle uchaf, a roi'r enw pwysica un iddo.
Bydd pob glin yn plygu I enw Iesu. Pawb yn y nefoedd ar y ddaear a than y ddaear. A bydd pawb yn cydnabod mae Iesu Grist ydy'r arglwydd ac yn rhoi clod I Dduw y Tad. Dyma mae Paul yn ei sôn amdano, a ddweud fod yn hagwedd ni fod yr un fath a Iesu. I fod yn gostyngedig, I caru eraill ac I wasanaethu eraill. Ond nid mwyn I ni cael ein drychafu a cael y clod, ond mwyn iddo fe cael ei drychafu. Achos ni wedi cael ein huno yn Crist, dylsa ein hagwedd ni adlewyrchu I agwedd fe. I ddangos Iesu i'r byd o'n cwmpas ni. I fod fel dwylo a traed Iesu ar y ddaear. I weld pobl yn dod I cydnabod Iesu Grist fel arglwydd, yn rhoi clod iddo a plygu glin o'i flaen. Os ti'n stopio I funud am feddwl, be fydd yn edrych I mi I wasanaethu eraill fel Iesu? Beth fydd yn edrych I garu y pobl yn ein cymunedau ni gyda chariad Crist? Beth fyddai'n edrych fel I roi anghenion a diddordebau pobl yn ein lle gwaith, ysgolion, ar ein strydoedd gyntaf? Mae Paul yn pwysleisio ar hyn cymaint, oherwydd mae'n gwybod y gwahaniaeth mae'n wneud. Ac oedd e wedi profi y tystiolaeth bysaf yn dangos I eraill. Dwi ddim yn gwybod amdano chi, ond mae hyn yn heriol iawn. Dwi'n edrych ar fy hun, a dwi'n gwybod dydy fy agwedd I ddim wastad yr un agwedd a Iesu. Weithiau dwi'n ceisio rhoi fy hun gyntaf, be dwi eisiau, yn lle meddwl am pobl eraill a gwasanaethu. Ond y newyddion dda ydy, oherwydd ein hyndod yng Nghrist, dyn ni'n cael ei agwedd a'i esiampl I ni allu dilyn a byw allan. Mae'n rhywbeth dyn ni gyd yn cael ein galw I fod, ac yn rhywbeth sydd ddim jyst yn digwydd ar yr unwaith, then and there. Unwaith yn Crist, dyn ni'n sorted, ond yn rhywbeth I ni gyd tyfu mewn iddo. Fel oedd Arwel wedi atgoffa ni ar dechrau'r cyfres, dyn ni gyd yn apprentices, na i dweud yn Saesneg, dwi'n methu dweud yn Cymraeg. Dyn ni gyd yn apprentices trwy gydol ein hoes. Dyn ni'n dysgu trwy gydol ein bywydau. Ar mwy a mwy o amser, dyn ni'n treulio gyda Iesu. Y mwy dyn ni yn y gair. Y mwy dyn ni yn gofyn am help yr ysbryd glân. Bydd ei calon ef yn dod yn calon ni. Bydd ei ffyrdd ef yn ffyrdd ni, ac ei agwedd fe yn agwedd ni. Pan o'n ni yn tyfu fyny, oedd yna craze/trend, dwi'n gwybod be sy'ch chi eisiau galw fe, yn mynd o gwmpas yn y byd Cristnogol, sef breichledau. Nawr, falle chi'n meddwl, Hannah, does na ddim byd newydd am hynna. Dych chi ddim yn wrong. Ond oedd y breichledau yma yn rai eitha gwahanol. So, dwi'n meddwl bydd y llun yn dod ar y sgrin. So, breichledau fel hyn, so material, ac oedd gennych chi acronym arnyn nhw. So, y gair cyntaf o bob gair yn sillafu gair gwahanol. So, oedd yna rai gwahanol. So, oedd gennych chi frog, fully rely on God. Oedd gennych chi push, yn golygu pray until something happens. A wedyn, probably un mwyaf poblogaidd oedd y band yma. WWJD. What would Jesus do? Ac oedd pobl yn gwisgo nhw o hyd, yn casglu pob un lliw, yn gwisgo nhw reit I fyny, wrist nhw. Ond, what would Jesus do? Nes I trio cael un Cymraeg, ond o'n I methu cael mor snappy. And what would Jesus do? Ac oedd y pwynt o hein oedd I wisgo nhw a atgoffa chi ofyn y cwestiwn a meddwl
yn y penderfyniadau oeddech chi'n gwneud, ac yn y sefyllfeuoedd oeddech chi yno. Be sy'n Iesu yn gwneud? Be sy'n Iesu yn gwneud? Be sy'n agwedd Iesu tuag at hwn fod? Be sy'n Iesu yn dweud? Neu be sy'n Iesu yn gwneud? A falle os oedd y band yma o gwmpas adeg Paul, so fe wedi anfon llaeth i'r eglwys yn Philipiaid. Pwy sy'n gwybod i atgoffa nhw? Dylai agwedd nhw fod yr un agwedd a Iesu. Be fydde Iesu yn ei wneud? Ac i'r byd heddiw, cymdeithas ni heddiw, dydy agwedd Iesu a'r ffordd o fyw ddim yn gwneud synwyr. Mae'n hollol gyrff ddiwylliannol. Ond dyn ni'n cael ein galw i fod yn unedig, i garu fel Iesu, i roi gorau i'n cymhellion hunanol, hunan bwysigroedd a hunan canolig, a fod yn hunan ganolig, ac yn lle i wasanaethu eraill, i edrych ar bobl eraill a'i diddordebau, a'i anghenion, ac i fyw bywyd gyda Iesu ac eraill yn y canol. Oherwydd dyna ydy ffordd yr Efengil. A dyn ni gyd yn pobl yr Efengil trwy Crist a beth oedd e wedi gwneud ar y groes drosto ni. Felly dyn ni'n cael amser i weddio a bach o amser jyst yn y twelwch i ymateb i'r hyn. Dyn ni wedi clywed bore yma'r hyn mae Duw wedi bod yn siarad gyda ni ynglyn â. Ges i fy herio cymaint yn paratoi y pregaeth yma. Mae'n peth mor bwysig i ni. So dewch i ni gweddio ac ymateb iddo. O Dduw, diolch cymaint am dy air di i ni. Diolch i fod yn siarad mewn i'n bywydau ni heddiw, ac i fewn i'n cymdeithas, i fewn i'r byd, a bod yn trawsffurfio ni. Diolch Duw dy fod ti dal i weithio ynddo ni yn parhaus, trwy dy ysbryd, ac yn neud i ni mwy fel Crist. A diolch bod ni'n cael ein huno gyda ti, ac i eraill yng Nghrist, trwy dy gariad, trwy dy ysbryd, trwy'r cariad Cristnogol a trwy cael yr un agwedd. A bydd helpa ni fod yn bobl sydd yn ceisio undod, a sy'n dod â undod mewn i lefydd, sefyllfeuoedd, amgylchiadau, lle mae yna anghytundeb. Felly, os mae yna unrhyw sefyllfa neu amgylchiad, dyn ni'n gwybod am, ni sydd ar ein meddwl, lle mae angen undod, dyn ni'n dod nhw nawr i ti, Dduw, a gofyn am undod a sut ti eisiau defnyddio ni ynddyn nhw. Dyn ni'n dod nhw nawr i ti. Duw, dyn ni mor ddiolchgar am yr enghraifft o gariad pur sydd yn Iesu Grist. Diolch am ei galon drosto ni gyd, y ffordd daeth y lawr i'n plith, ddim i gael ei anrhydeddu fel brenin, ond i wasanaethu fel ceithwas. I ymostwng ei hun, a roi ei hun gyntaf dros pob un ohono ni, ac i farw ar y groes mwyn i ni fod yn unedig ynddo a trwyddo. A dyn ni'n cael ein galw i adlewyrchu yr un agwedd o wasanaethu a chariad, i rhannu'r un agwedd meddwl, i fod yn doelo a traed i Iesu ar y ddaear, yn ein cymunedau ni, yn ein tref ni, strydoedd, llefydd gwaith, ysgolion. A dyn ni'n cydnabod bod hyn yn gallu bod yn costus ac aberthol.
A Duw, dyn ni'n sori am yr amseroedd lle mae'n agwedd ni ddim wedi bod yr un agwedd a Iesu. Lle dyn ni wedi gadael yr agweddau anghywir dod i fewn. Arglwydd, dyn ni yn sori, a dyn ni'n dod nhw naw i ti, a gollwng nhw yth dy draed. Arglwydd, dyn ni'n gofyn i ti defnyddio ni. Defnyddio pob un ohono ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Dangos i ni sut i ni'n gallu gwasanaethu a charu eraill, Arglwydd. Ni di fod yn gweithio trwy dy ysbryd yn pob un ohono ni. I ni gallu adlewyrchu Iesu i pawb o'n gwmpas ni. Mwyn gweld pob glin yn plygu i enw Iesu. Pawb yn y nefoedd ar y ddaear a than y ddaear. A gweld pawb yn cydnabod mae Iesu Grist ydy'r arglwydd ac yn rhoi clod i Dduw y Tad. Yn enw sanctaidd di, dyn ni'n gweddio. Amen.